Hello. Oh, hello. Kardom dei, President ho. Oh, kardom. Neli nangliphan ethe alam nangkarjuji pusi neli nangliphan phone pen, phone nang-call ho. Oh, ta putha. Neli isi abang ke lahenlo, nangli ladak Duarbagori 26 constituency along President, Duarbagori President ahin pen, nangli ahin pen, ethe ba klardak alam putha to non la APHLC along organizing secretary aphan endam abang lake kidnap binong lo athe riar thanlo. Sindel anta pachethon longle, rungrin si gari kethap, lapen hem ta nangchethonde, tovar beng thonkok pusi. Puke lam chepangjarlo. Hapu abang ke netum ke kachingvai aphansi netum ke ke-en chot pu alam abang. La-an alam chepangjar-etlo. Lasi chihek pen kolo alam abang si ahok ma nangli ethe theni than tha to. To neli mane party alliance pen le neli kipudam ta kalilo, lake law alliance pen si neli pudam nangkok. Lasi alanglitum pulo lake neli le puchot ta kalilo. Khorsing aphan ke-en dam ke sindel ta power roi ta dolo. Kalang. Pen chabi kithi pu ta dak ke clear lo. Lapen phone nangpachen longle pu ta lata klardak alam lo. Lapen ke ako endam ta, endamlo lata ajo si kedam pu ta ahok lo. Lapen ke endamdet pen ako alangphan ahem anta chethondamdet tovar beng an bikangkok lata ahok lo mati. Lasi law aron pen langdamlo te lake criminal lasi damjuilo he. Lasi ahokpet abang ke lake kidnap puke put thip melo Karbi Anglong arat atum anta. Nanglitum la Duarbagori constituency, nangli APHLC maiphu pen ke nangli puthiplo. Oh. Ako neli dan delo lake Karbi Anglong arat atum an sitame East West Dima Hasao do-an ba lake badu Karbi dan delo. La law aron chini atum an ke laso ateng si pudakji. Pudakpo. Lasi ilitum ke chini nangji abang ke lalo lake kidnap lo 100% hala a-clue mata theklong lo. Lasi lahelo chihek pen abang ke. Lake law aron pen le langdamlo pute isi Indian Penal Code pen le langdam pute hedi section 364 si puri dampo. Kalang lo. Lapen lo pute ajo ke-endam pen hala a-clue ketheklong ateng pulote lake ilitum chinidam daklo dak ke. Mobile pachen longle, chabi thilap mobile, ako sindel anta pachethon longle, ha tovar beng an thondamkok. Lake alanglitum information kechelong pame ajoine si alanglitum abang ke ahem an chethon nangji de. Tangte la kadokave atum ke peklar bomlo, kidnap pu abang ke lake paklar bomlo si aru keklar thu, aru keklar thudakji aphan neli la, neli channel along pi te chokji ma. Oh, pidet si melo, lake rat aphan pamanghu nangne. Den te neli pidet. Oh, la la.